Адатдал бахтавар зун, и пипӀе гарув вугуз. Ви ракӀарал хтанва зун, рикӀи серин вацӀув вугуз. Адатдал бахтавар зун, и пипӀе гарув вугуз. Ви ракӀарал хтанва зун, рикӀи серин вацӀув вугуз. Бахтавар зун, бахтавар зун, вун атайла къецел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, ви нефес чи варцел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, вун атайла къецел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, ви нефес чи варцел алай. Арани дагъ вири ваз хьуй, та муфтара ви аваз хьуй. Арани дагъ вири ваз хьуй, та муфтара ви аваз хьуй. Амма къецел акъудай яр, зи рикӀивай акъудай яр. Амма къецел акъудай яр, зи рикӀивай акъудай яр. Бахтавар зун, бахтавар зун, вун атайла варцел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, ви нефес чи варцел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, вун атайла къецел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, ви нефес чи варцел алай. Ви гафарихъ галахьайди, кьезил чиг хьиз къведай рикӀе, дакӀардай заз югъуниз гъил, къвез кӀан авач экъечӀ рекье. Ви гафарихъ галахьайди, кьезил чиг хьиз къведай рикӀе, дакӀардай заз югъуниз гъил, къвез хьиз яваш экъечӀ рекье. Бахтавар зун, бахтавар зун, вун атайла къецел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, ви нефес чи варцел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, вун атайла къецел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, ви нефес чи варцел алай. Арани дагъ вири ваз хьуй, та муфтара ви аваз хьуй. Арани дагъ вири ваз хьуй, та муфтара ви аваз хьуй. Амма къецел акъудай яр, зи рикӀивай акъудай яр. Амма къецел акъудай яр, зи рикӀивай акъудай яр. Бахтавар зун, бахтавар зун, вун атайла варцел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, ви нефес чи варцел алай. Бахтавар зун, бахтавар зун, вун атайла варцел алай. Бахтавар зун, бахтавар. Давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Алай вахтунда чун акъатна Хивский райондин Кьукьварин хуьруьз. Исятда за квез танишарда чун къаршиламишиз атанвай юлдашар. Куь тӀвар вуж я, стха? Зи тӀвар я зун Мурад Абдулкеримов, Мурад Магомедкеримович, глава сельского поселения селения Кук. Сагърай куьн. Им я зун, чи школадин замдиректор по учебной части Аскеров Славик Исидуллахович. И кас я зун зи заместитель Рамалданов Аркадий Мирзамагомедович. Сагърай куьн. Пожалуйста, буюр, ша, лиф, руьз, юлдашар. Чун лезги хуьре ава. Алукьнава алай вахтунда зул. И Кьукьварин хуьр им чи лезги хуьрерикай, тӀвар-ван авай хуьрерикай сад я. Ина хъсан алимар акъатнавайди я, педагогар акъатнавайди я, хъсан духтурар акъатнавайди я, инженерар акъатнавайди я. Са кьадар инсанар гьабурукай зазни чида. Чна гьабурукай ихьтин терда ахпа хуьруьз акъатайла. Гуьл гъаваз гьикӀ кваз и чкаяр? Гзаф гуьзел, хъсан гьавани вахъ. Аллагьди хуьй, берекат хьурай мадни, Аллагьди ихтилатар хьурай. Чкаяр лагьайди чӀехиди чи территорияни инлай башламишзавайди я. Вот ина виниз фейи, и тепе кьуна. Ва ани тама кьадалди. И пад ина агъуз, ина аквазвач тир, лап агъа кве кьадалди. Граничить ийизва къунши хуьре, им ятӀа хуьр язва, Яракар лугьудай хуьр, Табасаран хуьр я. И пата атайла, и Сардар хуьрел винихъди. Им эхиримжи, им эхиримжи лезги хуьр язва, гьа и кӀунтӀалай. Дальше чал анихъ авайбур вири Табасаран хуьр я. ГьакӀ хьайила, ибур граница язва, гьакӀ хьайила. Ина мад хуьр чун гена агъадай снимать чна хъсан панорамаяр авазвайди, ада кӀунтӀарлани. Ина гьелелиг хуьр бегьем аквазвач, аквазвайди са кӀунтӀ ава мискӀинлай. ГьакӀ хьайила, ерияр чи хъсанбур я, прекрасный чкаяр я, атайбур гьамиша довольный яз хъфизвайди, туристарни часто къвезвай чи мугьманар язва, паталай хквезвай чи мугьманарни. Урусарни къвезвани иниз? Урусар иниз къвезвайди авай туш. Иниз ата Кореядай кумаз атанва. Китайдай, Вьетнамар. Да, да, да. Къвезвайди я, мугьманар гьакӀ хьайила чаз гьамиша абур чи, ину, частый мугьманар я, гости. Туристический тропа квайди ма чи хуьр. Чи и республиканский программайра чи хуьр квазвайди 19, абур маршрутар авайди ма чпин. Язва 19-й маршрут, Эоловый город. Эоловый город лугьудай природный памятник авазвайди чи хуьре. Гьам гьанал чун фида исятда. Гьана живет фур авайди квез, знаменитый квез чида. Гьана кьуьзуь чна кӀватӀзава гьам. Гатуз та, даже иногда даже и вадейрал жив къвазвайди гьана, хъсан килигна погода ихьтин чка ятӀа. Хъсан достопримечательность, природный памятникар, гьакӀ шейэр авазвайди я. Къвезвай мугьманриз къалурзавайди я. И хуьре шумуд кас яшамиш жезва стха? Хуьре лагьана хьайитӀа, инсанар дуьз последний вадеда кьери хьанва, а так чи исятда по факту где-то са 1000 кас авани? Ну, а так по прописке по прописке 860 кас авайди. А так около 400 около 400 по факту. Да. А по хозяйству шумуд я хуьре? Ну, хозяйствояр ава, хозяйство 200-дахъ агакьнава. 200-лай виниз ава. Инсанар квел машгъул я? Машгъулат лагьайла, за ваз вуч лугьуда чӀехиди. Ина исятда кӀвалах, дуьз лагьайтӀа, амач. Виликдай колхоз ава, фабрика ава. Са вуч квел ятӀани машгъулат авазва халкьдиз. Исятда основной молодёжь вири фенвайди патал. Са кьас фу къазанмишиз чпиз. Ахьтин машгъул, единственный гьана мал-хеб хвенир, а сельское хозяйство и личный подсобный хозяйство продукция гьасилзавай инсанар чпин. Тахьана хьайитӀа, ахьтин маса производство авач хуьре, ваъ, авач. Виликди са ричал цех ахъайнаваз са молодёжь хоть более-менее ахьтин занятый тир, гьамани агал хьана. Марат стха, куьне шумуд йис я кӀвалахиз? За уже муьжуьд йис жезва кӀвалахиз, глававиле. Ну, сагърай куьн, ша килиг чун. Пожалуйста, буюр, ша. Султан муаллим гьикӀ я? Им жи директор школы Султан муаллим. гуьруьшар чна давамарзава кхьиз. Рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьуда. Чун Кьварин хуьре ава. Авазва чун кабинетда Кьварин хуьруьн администрациядин кьилин. Салам алейкум. Алейкум салам. Алейкум салам. Вучиз куьне, гьикӀ ава, вуч четинвилер ава? Суал вири пис туш, четинвилер девирдиз килигай, гьадахъ кьадайвал чнани чи кӀвалах кьиле тухузва. Четинвилер гьамиша авайди я, гьамиша хьайиди я, ну, чна жезмай кьван четинвилер, как говорится, одолеть ийиз алахънава. Чи кӀвалах давам маса хуьр квач куь? Ва чи са хуьр я, Кьвар хуьр я чи. Шумуд кас ава хуьре, шумуд агьали ава? Хуьре чи лагьана хьайитӀа, по хозкнигайрай чи физва зарегистрированы 860, ну, более 860 кас. А так исятда фактически чи къецин юкъуз чкадал яшамиш жезвайбур 400-елай виниз ава инсанар. Хозяйствояр шумуд ава, кӀвалер шумуд ава? Хозяйствояр авазва гзаф, ну, около 200. И хуьре гьихьтин организацийри кӀвалах? Ну, къецин юкъуз къачун хьайитӀа, исятда алай вахтунда функционировать ийизвай идарайрикай чи администрация авазва. Чун дегне фена килигна, модульный ФАП авазва хуьруьн къене чи. Школа авазва, средняя школа. Ахпа чи библиотека авазва, клуб авазва чаз. Ну, СПК лугьуз, авач, авазва ахьтин колхоздикай ам хьанвай са. Ну, ам исятда чи хуьре авач, ада деятельность ада аламишиз, ну, Кьасумхуьруьн территорияда авазва чи, Каланчуьрда авазва. А, чида за ам, гьа, гьа. Ада руководитель язва Нариман Рамазанов. А так маса ахьтин садикар ахьтинбур чаз авач. Аяларни тӀимил хьанва хуьре, гьакӀ хьайила чаз эцигиз планар авазвай тир садик. Ну, и аялрин кьадар тӀимил хьуниз килигна, са тӀимил кьван кӀвалахарни кӀвалах абур. Хъсан я. Так, и санриз, гьелбетда, кӀвалах авач, яни жегьилар физва кӀвалахариз шегьерриз. Алай вахтунда исятда жегьилар патахъ лагьана хьайитӀа, жегьилар исятда хуьре сумбарар амач, чпи хизанарни галаз патав фенва. За гьабур тахсирни жедач, вучиз лагьайтӀа исятда кӀвалах гзаф четин я. КӀвал-югъ, машин кӀаник хьана лагьана хуьре кӀвалах авачирдаз гзаф четин я. Аялар кӀвачел акъудна кӀанзава, хвена кӀанда. ГьакӀ хьайила исятда основной поток чи жегьилар патав алазва, фена патав кӀвалахиз чпиз. Алай гьа инал алай бюджетный работникар са 10-15 кас, са 15 муаллим, работникар, пенсионер, основной гьа пенсиядал кьил хуьзвайбур я, гьа вичи мал-къарадал, кӀвалин яшайиш кьиле тухвана гьа, маса кӀвалах авач. И Кьвар хуьр квез лагьана кӀанда, и районда, и вообще ихьтин хуьр чи известный хуьр, известный хуьр я. И хуьре алимарни акъатна, известный инсанрин тӀварар я. Гзаф алимарни авазвай чи хуьре акъатнава, кандидатар, профессорар, доктора. Ну, лугьуз жеда за гьахьтинбур тӀварар кьуна, примерно, и чи башламишна чи Байрамбег муаллим лугьуз квез виридаз ама, ну, ам тӀвар авай инсан тир, и хуьруьн гуьгъуь тир, гьам гьадан гадаяр авазва, Байрамбег муаллим, хьанвайди второй секретарь райондин кӀвалахал хьанвайди, школа директор хьанвайди. Школа директор хьанвайди, гьадазни авазвайди гьахьтин регалии, достиженияр, заслуженный учитель Республики Дагестан. Гьадан тӀварцӀихъ къе чи школа, чун фейидакай, гьа школа гьадан тӀварцӀихъ галазвайди. Школа имени Байрамбекова Байрамбек Гьадан гада Мухтар. Мухтар, гьамани районда гзаф кӀвалахнавайди я, до 85-го года ам экономиствиле кӀвалахнавай тир совхоз Кашкентский, гьана ам хъфейди райондиз, гьакӀ хьайила ам глава администрациявиле кӀвалахнавайди гьа район, Хив районди, председатель собрания хьанвайди гьана. Ну, вичин девирда кӀвалахрал хьанвайди я, къуллугърал гьанани. Вот. И Назир муаллим, Назир муаллим хьана. Ахпа второй секретарь хьана. Кьвед лагьай кас тир ма а вахтунда райондин. Кьвед лагьай кас. Ахпа хтана куьне кӀвалахна? Ахпа райкомар сократить авурла Ельцин хьана, ахпа зун инлай хутахай тир зун, а инлай хтана зун. И Назир муаллимни, Назир муаллим. Гьана абур районар, ну, партияр чкӀайла, ахпа перевод хьана иниз, гьа йикъалай 91 уже, да? 91 годдилай гьа касди ина кӀвалахнавайди. Ибур вири ветеранар я чи. А Демирбег стха, Ам я Дом культуры директор тир. Почти 25 йисалай виниз ада кӀвалахнавай гьана. Вот. Назир Эминович, гьа и стул, гьам и стулдихъ галай тир, 25-26 йис гьадан кӀвалахнавай кас тир. Гьабур регьбервилелди чун гьабур ученикар я, можно сказать. Вот. Гьабур къе вахканва эстафета чав. Чна жедайвал и кьил, хуьр кьиле тухузва, чак жедай девирдиз килигайвал. Чна яваш-явашди. Эхь, пис вач, авайвал. Алискер муаллим акъатна. Алискер муаллимдикай лагьана хьайитӀа, гьамани чи кьван гуьзва, хуьруьн гуьзва. Ну, основной гьадан деятельность, гьа и школа куьтягьна, гьам кӀвалахал хьанвайди гьа районди. Амма сумбар кӀвалахал хьанвайди гьа райондини. Амма заведующий хьанвай тир зав районадини. Школадин геждал кӀвалахна, гьа районадин инструкторвиле кӀвалахна, ну, методист яз кӀвалахна, сумбар йисара. Заслуженный учитель язва гьам Российской Федерации, народный учитель Республики Дагестан. Адаз хъсан ахьтин муаллимар, на самом деле, гьа званияр абур ада кӀвалахиз къачунвайди гьана, хивда. Ну, хуьруьнгам, чи хуьруьнги я, еридини ина язва адан. Вот. И ама, гаф матани, и педуниверситетдин проректор хьайи? Педуниверситет проректор хьанвайди гьана чи агъа Курбанов Балафенди Рамазанович. Гьамани язва доктор, по-моему, филологических наук. Гьада чи филфак куьтягьна шейни? Филфак куьтягьна, чи филфак. Ну, ахьтин званияр авайди гзаф ава чи. Гьа Назир Эминовича стха лугьузвайди чи тоже профессор, доктор экономических наук. Ну, стхади вуч, гьа институт куьтягьайла кьулухъ кӀвалахизвайди я. Гьада институт вуч куьтягьна? Гьа технический, да. Политехнический. Технический университет исятда лугьузва адаз, авайди институт тир. 50 йис ада кӀвалахиз гьана. Москвада ма? Ва, Махачкъалада. Гьада защита авуна найвалда кандидатский, ахпа доктор наук, профессор, исятда академик я. По продукцию, сельхозпродукциядин. По пищевой. Адан кьвед-пуд ктаб акъатнавайди я, студент авазва. Амма по России гьисабайтӀа на пятом месте вичи кхьенвай статьяяр абур авач. 96 у него. Абур по России на пятом месте. 200 хьанвай. Дагъустанда почти на первом месте. Вичи кхьизвай статьяяр абур газетриз акъудзавай, журналриз акъатзавай. Исятда кӀвалахиз мад яна. Ихьтин Аликбер Аликберов галай. Аликберов, ам вуч кас я? Аликберов, директор института. Чи востоковед я, ам исятда возглавлять ийизва и Российской академии, сектор востоковедения Российской академии наук. Да. Санкт-Петербург. Я. Да, да. Москва. Москвада. Москвада авайди я. Академия наук кваз. Да, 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 да. Гьамни член-корреспондент. Институт востоковедения руководит он. Институт востоковедения Академии наук. Гьана авай сектор арабский сектор. Авазва сумбарар ама чаз гила вирида тӀварар. Гашимов авай тир. Гашимов лагьана хьайитӀа, гьа историяр, гьа хъсан чида заз дала, зун авайди. Гзаф викӀегь тир, гзаф кар алакьдай кас тир. Кьейила кьулухъ гила са тӀимил руфун. Гьама, а куь хуьряй первый высшее образование получил, по-моему, гьам я вахтара, яни? Ва, заз чиз, Аллагь. Ва гьадал къведалди, по-моему, Жавруллагь муаллим чӀехи яни гъвечӀи ядалай? Жавруллагь муаллимдиз высшее образование авай тир, ну, адаз высшее. Ва, ну. Гьам, ну, гьабур сад я, гьам я, сад я, гьабур, по-моему, гьада Байрам ки, гьабур. Авай тир, ва, ама. Гьабур гзаф ава. Агъа Мирза. Абур Карахан хьайи чаз вахт. Шихкерим. Шихкерим халу. Педучилищеда кӀвалахнавайди гьада, рагьмет хьайида. Педучилищеда кӀвалахайди я. Ахпа Хивди директор школы хьайиди я, совхозрал Агъа Герейханован директор школы хьайиди я. Первый золотой медаль къачур зи стхайи райондин. Золотой Ибадуллагь лугьузвайди я, сад лагьай золотой медаль райондин. Чун атун себеб лугьузва ваз, чна снимать ийизва абур, роликар. Ахпа чи рубрика Лезги хуьрер, лезги чилер я. Ада гъейри чна круглый столар тухузва. Чун рахазва чи лезги халкьдин арадай акъатнавай викӀегь къвайрикай, лезги халкь машгьур алимрикай, офицеррикай, генералрикай, гьа кӀвалахар чна тухузва, Лезги газетди чна за акъудзава статьяяр. Амни и патриотический темада я. Ахпа и куь хуьруьз, чун вири районриз, лезги районриз виридаз. И мукьвара чун Ахцегьрай хтанвайди я. Чна Ахцегьрин центр снимать авуна. Ахпа гила иниз атанва, ахпа чун фена кӀанзава ШтӀулардай хуьруьз, ана лезги цев квез ван тадита. Ну, гьабур хуьруьз снимать авуна кӀанзава. Ахпа и куь хуьруьз къведа зи планда квай тир фад. Ну, эхир чаз кьисмет хьана, акъатна, чухсагъул квез. Гила куь куьмекдалди чна ролик снимать ийида куь хуьруьз. Пожалуйста. Расширенную беседу тухвайди чна. Чун галат вучиз, чна абур постоянно 22 учёный. Чухсагъул квезни, атана, чунни сямишна, чи хуьруькай тӀимил машгьур авуна, генани машгьур жеда и передача акъатайла. Чна снимать ийизвай фильмар къалурзавайди я Юждаг телевидение. Юждаг телевидение, ада охват от Избербаша, Мамедкалаяр, Избербаш, Мамедкала, Огни, Дербент, дальше и патав гвай Магарамкентский районар, и чи хуьрер, натӀа Азербайжандиз кьадар патахъ еке телевидение, еке авторитет авай, еке кӀвалах тухузвайди я а телевидение. Чухсагъул. И патриотическое воспитание. Чаз YouTube каналар авай. Вагиф Камилов каналда и исятда чна и Расим стхадин Мирзоев, Мирзо мад чи ада рекьяй. Абузар Икринский. И Абузар Икринскийди къалурзава. Чи фильмариз килигзава за границе, Америкада килигзава, Европада килигзава, чна къалурзава. И Россияда, в основном, чи фильмариз килигзава патал алай лезгияр авачни бес, патал алайбур. Ватандихъ вил хьайибур, гьабур килигиз, абуруз чина ятӀа зи номерни жагъиз телефонда заз женг. Чеб пичал сахур. Чна фильмар чна акъудзавайди я, ибур государственный телевидение туш. Ибур ответственность за ийизвайди я, за пул гузвайди я, и рекьери, хуьлери, и камера гвайбуриз, абуриз, заз зи счётдай ийизвай вахтарни, заз ахпа ихьтин халкьди куьмекни гузва, ибур акъудзава, ну, чи кӀвалах тахъ лугьуз заз инсанри, телефонар ийизва, куьмек гузва, и кӀвалах мадни кьиле тахъ лугьузва. Чи лезги халкь лугьуда, садра куьмек гузва. Сагърай куь, агалкьунар хьурай. Гьуьрметлу юлдашар, чун Кьукьвара хуьре ава. Инал дуьшуьш хьана Назир стха, Назир стхади захъ галаз чна санал пединститутда кӀелайди я, зун физико-математический факультетда авай тир. Назир стха вичин мил гадани галаз, Тажидин стхани галаз, ада кӀелзавай тир естественно-географический факультетда. Инал чун акуна, такун гзаф йисар тир. Ахпа им чи и хуьруьн шаир я, тӀвар вуч тир куь? Демирбег. Демирбег я. Ахпа ибурун дуьшуьш хьана, хъсан хьана инал. Сагърай куьн, сагърай. Ада мичӀи чкадиз снимать жезвани? Конечно. Къайгъу жувахъ. Гьуьрметлу Максим муаллим, ички язва чи гзаф и Дагъустандин, Россиядин известный чка им. Живет фур я. Кьвар живет фур лугьузвайди. И чкадин мана-метлеб лагьайтӀа, им чна жив хуьзвайди. Увайди хъсан жив къвайивайди, жуьмя тахьуй субботникдиз. ЭкъечӀна хьи, ина, инал алай поляна ква, инал алай чуьллер. Гьана чна кӀватӀзава, кӀунтӀар тазва. КӀунтӀар тун сад-кьве югъ гуз чна рагъ. Хар-хар жезва, кристаллизовать жезва. КӀеви хьуй лагьана. Ахпа мад субботник авуна хьиз, вилик чна йисаралди вегьезвай тир. Обычно гьакӀ тир. Мо йисар хуьзвай тир, гьар жуьмядиз чи кӀвале авай тир, яс рабочий абур тир. Гьабурал хуьзвай тир, абур вегьезвай тир. Гила амач, хуьзмай касни амай туш йисар, амай туш адетар, уже ахьтин шейэр хуьзмач гьайванар. ГьакӀ хьайила, чна исятда тракторар, однос тележкаяр галаз гъизва гьабур. Гьабур рекьяй гъизва. Им ход я, ина чна гьакӀ хьиз акъудзавайди. Ванел люк хьтин чка ала, гьана чна гьа жив вегьезва агъадалди. ИчӀина трактор гьана агъуз вегьезва, ина вижна халкьар лопаткаяр гуз. Кязва атӀуз, ина сисакат 20 метр яргъивал авайди кӀвале. Чи бубайри чал атанвай аманат я. Чизвай туш гьа им использовать хьи, чаз чидай кьулухъ чаз табар хьайи кьулухъди им са ишлемишзавайди я. Масала, им ишлемишиз гатӀунда чизвач ма историк, чизвач чаз гьадан. А факт, что им гьа заманади агъада, Юждагда, любой чкада авайди азарар ава. Чан цӀай, цӀаяр къвезвай инсанриз. Къайи шей кӀанзавай, холодильникар авачир. Ибур революционный вахтар кьулухъ лап ишлемишзавай шей я чна. Куьне багъишламиша. Зун гъвечӀи аял тир, чуй зуяр и патав гвай архитӀалдай хуьре чӀехи хьайиди ма. Гьа вахтунда начагъ жезвай ма инсан. Гьабур тӀалабда мурк, гатуз, гатуз, холодильникар авай тушир а вахтара. Гьабур атана иниз, ахпа и самари юкьва аваз, самари юкьва аваз, муркӀа тикер гъидай тир, гьа начагъ адаз гудай тир. Вергеру кутадай, буш, вергеру хуьзвайди я, вергеру. Къвезвай тир гьана со всех краёв, Юждагдай михьиз. Халкь къвез балкӀандал атана тухузвай тир. Мад лагь вуч ятӀа. Мад гьа и история гьакӀ хьана, гьам гьа чачидал кьулухъди ишлемишзавай чна. Жемят акъучӀиз, и кӀвалах чна кьиле тухузвайди я. Жив къвайитӀа, Аллагь Таала чаз жив гайитӀа. Жезвайди гьахьтин йисар жив тахьай йисар. Жив тахьайла чаз гила вегьез жедач. ГьакӀ моментар хьанвайди я. ГьикӀ кятда хуьз жеда мурк, гьикӀ кятда? Ина сентябрдал къведалди гьа ина жив амукьзава. Хъсан я ман. Жив амукьзавайди я, ам ишлемишзава, бар ийизва. Иниз мурк гъиз къвезва маса районрайни къвез? Не то что маса районрай, со всей России, из-за границадай къвезва халкьар. Гьа ина вал къвез, им известный чка я, эвел город, им локация квайди я туристический. Чидайбур къвезва. А муркӀадихъ ихьтин лечебный свойствояр ква, лечебный свойствояр ква, просто интерес жезва. Ма акъудна жив среди лета, куза 40 чимивал ава, акъудна жив анал. Са лимонад чимида, рекьерда сада, сада гьерекь рекьерда, как обычно. Гьардаз вичин интересар ава инсанриз. Шиш язва анал ацукьна. Аялриз къалурзава чкаяр къвез чпи, туристарни суьгьбетар къвезвайди валлагь. И коронавирусар ибур акъатна, Кореядай суьгьбетар къведира. Валлагь. Целый потокар жеди, гьабур къведира иниз. Самостоятельно къвезвайбур тир гьа. Гид касни галачиз. Телефонда локация авай вичин, атана прямо физвай тир вири точкайрал. Вун хьайи Пензадай къведай тир, иниз къвез кьве группа атайди я. Хъсан я. Живет фраз аваз авуца. Им са къвен кӀежидач мачка. Ва гила тӀимил-шумил яд физва ана гила рашели. Агъуз жив вегьезвайди я. Трактор эчӀин хьиз, агъуз къвезвайди жив. ИкӀ къведалди авахьзава. Ахпа икӀ атӀуз, ина атӀуз чна кязва лопаткайрал. Живеди фур. Ина цӀурзавай чна почти, кьакьавилиз полностью. Желательно жив хьайивайди, гьакӀа цӀурзавайди полностью. АтӀа кьиляй цӀуриз, цӀуриз ванихъ тахьизвайди я, лопаткайрал гадриз жив. Вучиз лагьайтӀа ина и живед фурун мана-метлеб кьве функция ава. Ида чаз кьве булах авайди агъа патав, хуьруьн агъа кьиле. Гьа булахар подпитка ийизвайди гьа и живеди цӀуруз. Гьабур гьа ина кӀел къачунвайди гьа булахар. Къайи булах лугьузвай чи, МуркӀвацӀи булах лугьудай булахар авайди я. А МуркӀвацӀи булахдал, агъа булахдал чна фида, аквада хьи. Гьабур подпиткани гьа и тама ийизвайди. Абур кӀел къачунвайди гьа и тама. Гьа и живедин куьмек гузвай, суьгьбетар поддержка ийизвай гьа булахра яд хьун патал. Гьа кӀвалахна ава. Да. Жив авачирвайди я ина гатуз. И чилявниз цӀили вахтар кьван сырости, муркӀвар жезвайди. Лап вичи 2-3 метр алахьна муркӀвар хкажзавайди аниз, чилел виниз. Яд вахце. Гьади стха, и чаз аквазвай хуьр, им гьи хуьр я? И чи вилик квайди, как на ладони аквазвай хуьр, им чи районный центр Хив я. Ина яшамиш жезвай халкь? Ина яшамиш жезвай халкь какахь хьанвайди. Табасаранарни ава, чӀехи пай табасаранар я, лезгиярни ава, сумабар хизанар. Ну, лезгияр тӀимил ава. ТӀимил ава, процентов где-то 30 так ани жеда, наверное, лезгияр. ЛагьайтӀа атана фадлай, атӀа Советский Союз амаз атана ацукьнавайбур хьанва, кӀвалахариз атана гьабурун аялар амукьнава. Вири хъфенвач, гьана оседать хьанва, гьана яшамиш жезва. И аквазвай дагълар, гьабур табасаран. Ина къваниз уже табасаран хуьрер я вири авайди. Табасаран чил, и чил, чаз аквазвай чил табасаран. Чи Хив район чил я, ванихъ аквазвай дагълар, ну, атӀа арада навниз фейила аквазвай. Гьана кьве хуьр ава, Харежарни Лакар лугьуз кьве табасаран хуьр ава. Ана низ физватӀа уже агъул территория. Ана винел агъулуз. Чи район и патахъди, эрчӀи патахъди алазва полностью. В основном. И агъадихъди аради. Хив районди лезгиярни табасаранар барабар. Вад хуьр хъфенва атӀана табасаран хуьряй. Агнидизни акуьз гьакӀ хьайила 45-55% амай туш. Сад хьиз барабар хьанва кьве рушни. Ну, хьайитӀа ам чи кьве миллетни. Стха халкь я. Чи халкь я. Хивский табасаранар хъсан халкь я. Нормальный, хъсан, вичи отношенияр лап хъсанзавайди я, дружескияр я. За табасаран хуьре кӀвалахайди я, табасаран гзаф гостеприимный, Дагъустанда и вообще Кавказда самый гостеприимный халкь табасаран халкь я. И кӀвалах чна тестикьарна кӀанда, гьуьрметлу юлдашар. Авай гаф чуьнуьх жедай туш. Я, я, гьуьрмет авай гзаф. Чаз виридаз гьабур чӀуру чиз. Ина акахьнавани исятда хизанар яни? Хизанар хуьруьн къене. Табасаран кергъана куь хуьруьз, куь хуьряй. Сумбар авайди. Сумбар авайди. Гзафбуру чӀалар чиз, юлдашди, мисал, табасаран чӀал чиз, вуч лезгинка яз. Чун приграничный хуьр тирла, гзаф акахьна чи табасаран хуьрер. Где-то 40% хизанар чи хуьре табасаран кергъана. Чиз, чиз. Назир стха, вазни чна ина кӀелайди хьи? За ина кӀелна авуна, за ина кӀвалахна авуна райкомра. Лагь, табасаранда кьве гаф лагьайтӀани жеда. Саламар гайитӀани жеда. Салам варидариз. Сагъ хьуй вари. Сагъ хьуй. За райкомда кӀвалах авурди инструкторвиле, второй секретарвиле. Зи абурухъ галаз сад хьиз им табасаран лезги лугьуз. Райком КПСС кӀвалах авурди яни? Ёкь. Второй секретарь хьи? Второй секретарь. Первый секретарь вуч тир вахтунда? Авайди Гаджимурадов. Межгурский гада. Ахпа чи ахьтин акьунар лезги табасаран акаф хьайи туш. Хьайи туш, исятда хъсан. Сад хьиз, гьа исятда гьакӀ авайди, сад хьиз, гьуьрмет аваз яшамиш жезвайди я, са халкь хьиз. Чан сагърай, бахтлу хьурай чпин. Ина чаз аквазвайбур, стхаяр, чи Махсуд муаллимди, чи полковникди, уважаемый, хайи ватан АрхитӀрин хуьр я. АрхитӀрин хуьр агъа кьиляй аниз яргъал по трассе авай федеральный яргъалдик раскидываться хьанвайди я. И Архитӏрин хуьре кьвед ава, ибур Агъа Архитӏар лугьузвайди я, ЧӀехи хуьр. И винихъди и аквазвач артух, Вини Архитӏарни авайди я. Абуруз Гьанефияр лугьузвайди. Гьанефияр лугьузвай чна абуруз. Чи кьукьварани Архитӏру гзаф ихьтин мукьва-кьилийрни авайди я, гьуьрметни авай сад-садаз, зарафатар авайди основном. Чна зарафатарзавай сад-садал. Гьар са гъвечӀи момент жагъуриз алахъзавайди гьар сад зарафат ийидайвал. Гьа зарафат чир сад и Демирбег бадахъ чи. Сад Гасамуди лугьузвайди хуьре. Гьабур кьвед сад-садаз хкудзавайди гафар. Вуж ни тухудатӀа килигиз. Гьахьтин шадвилер, гьуьрмет авай халкьар я чун. Къуй чпиз сагъвал гурай, генани берекатар хьурай чпин кӀвалерани. Сара чи атанвай чи полковникни гзаф гьуьрмет авай кас я. Генани агалкьунар хьурай, генани чи лезги хуьрера вичиз здоровье хьурай, вири чи рикӀе авай мурадрихъ агакьарай, амма Аллагь Таалади гьакӀ хьайила. Дуьнья ислягь хьурай, главное, чи авай чӀурувилер куьтягь хьурай, дявеяр акъвазарай. Аквазвайбур цлахъар, цналар, сехитӀар, гьабур вири, гьабур полеяр я, сехитӀар амач, сехитӀар амач, сехитӀар хъфенва, сенгерук, маса чкайризни хъфенва, хкалар амач, кьве хозяйство я амайди, исятда Максима гьана малар хуьзва. Ахпа цлахъар са 15 хозяйство ама хьтинди я. А чилериз вил вегьейтӀа, гьикьван гуьрчег чкаяр я, вири гадарна хъфена, сенгерук помидорар цазва. Уни дагълар ава ана, атана векь язавайди абуру, сенокосар я, тир виликди. Исятда садан ядиз гьа гадарна, я мал-къара амач виликди хьиз. Гуьлагъа, гьикӀ акуна ваз и Кьукьварин хуьруьн тӀебиат? Хуьруькай рахадай ихтилатар гзаф хьана кӀанзава. Гьуьрметлу дагъвияр, играми зи жуван лезги халкь. Чун гзаф военный организацияра, военный гарнизонра кӀвалахна, чи жегьил вахт вири гьанра фена гъурбатда. Гьана гьар жуьредин миллетдин инсанар авай тир, чун жегьил вахтунилай башламишна. Гьабуру заз лугьудай, квез гьихьтин гуьзел тӀебиат авай куь Дагъустан авайди я, куьн инра вуч авайди лугьуда, гьа чкаяр гадай иниз атана. Зун а вахтунда гъавурда акьадачир абурун, виридаз вичин ватан ширинди, квез куь ватан, заз зи ватан ширинди, гьина яшамиш хьана вуч лугьудай за гьа вахтунда. Дугъриданни иниз хтайла, гьахьтин гуьзел ватан, ихьтин чилер, ихьтин алмасдин кьезил гьава, ихьтин къе октябрдин вацра серин шагьвар чин акьазвай ихьтин ерияр, ихьтин, ибур садазни авач, наверно, гьич са халкьдизни авач ихьтин чи, ихьтин гуьзел ватанар. И чилер чи хвенвайди я, чи лезгийрин хан, чи полководец Гьажи Давуда, чи бубаяр, чи халкь галаз, чи халкьарихъ галаз, чи къунши халкьарни, табасаранар, маса халкьарни галаз чпи иви хъчена, иви кужумарна, и чил хвенвайди я чун паталди, чи халкь паталди. Чпиз рагьмет хьурай, я Аллагь. Чна и чил хуьн тавун хьайитӀа, абуруз гьа гьана секинвал жедач. И чил им чи лезгийрин дувулар я. Чи бубайри иви кужумнавай дувулар я. Чун гьакӀан нуькӀвер я, чубарукар я, гьарна йис-физ хквезвай лув гузвай. Чубарукарни хтана чпин ватандал, гьар гатуз хквез, чпин муказ хквезва. Муказ хтана, гада акъудна мад хъфизва. Чи халкьаризни хьана кӀанда гьакӀа, хтана, кӀвал авачирдаз кӀвал эцигна кӀанда обязательно. Хором эциг тавуртӀани, гьардаз са къазма эцигна, гьардаз вичин яшамиш жедай, вичин бубадин кӀвал, вичин дидедин чӀал хуьдай гьахьтин къуват хьана кӀанзава, гьахьтин фикир хьана кӀанзава гьар са касдин рикӀе. Заз аквазва, чи и Кьукьвар, и пата хуьрер амазма ман, кӀвалерни ама, рекьерни ава, инсанарни ава. Чун фейи сеферда и вацӀун а патаз фена, Цлахиз, Цнал, СахитӀиз, Тркал, кӀвале гьихьтин тӀебиат, гьихьтин гуьзел чкаяр ава, гьакӀ гьайиф къведай, шал къведайвал ава. Я Аллагь, гьа халкьаризни чпиз гьахьтин келедиз атана, чпин хуьрер давамар хъийидай, чпин хуьрера кӀвал эцигдай, гьахьтин къуват гурай, я Аллагь. Заз мад лугьуз кӀанзава, и гуржийриз ихьтин са ихтилат. Вирида чилер пайдайла Аллагьди, гуржийриз геж хьанал. Геж хьайила Аллагьди лагьана ибуруз, куьн геж хьана хьи лагьана. Чун лагьана чи ихьтин халкь я лагьана, кӀватӀ хьана вири лагьана, тӀуьнар, хъунар ийиз са тӀимил кьван чаз геж хьана лагьана. АкӀ лагьана лагьана, куьн гьахьтин щедрый, гьахьтин инсанар ятӀа, жумарт. Чна квез лагьана, за лагьана, Аллагьди лагьана, за квез ихьтин хъсан чилерикай виридалай заз тунвай чил за квез гуда лагьана. Им грузинри чпин ам я лугьузва, абхазри чпиз ганвайди лугьузва. Гьа чилерни хъсан берекат авай чилер я. За чи шукур хьуй Аллагьди, чаз гьа ихьтин чилер хуьдай чи Гьажи Давуд хьтин кьегьал хваяр гана, гьабуруз чаз чи лезги халкь гана гьахьтин викӀегь и чилер хуьдай. Чазни Аллагьди ганвайди, наверно, гьакӀ ихьтин чилер. Гьа и чилер хуьдай чаз ясярни хьурай чи чилер, я Аллагь, чаз рухваярни хьурай, рушарни хьурай, чи несилар бахтлу хьурай, берекат квай, ислягьвилелди гьар са хуьрекай са шегьер хьана, гьар са хуьре кӀвал-югъ хьана, ичӀи тахьурай чи хуьрерни, я Аллагь, азад хьурай чи хуьрерни, азад лекьер къекъуьрай чи дагълара, хъсан жегьилар къекъуьрай чи чилера, бахтлу хьурай, берекат хьурай, сагърай чи лезги чилер, сагърай чи лезги хуьрер. Сагърай, чан Аллагь, бахтлу хьурай. Са чпини кьакьан хьана зун, и ви гафар ван хьайила, кьварка. И чун кьабулай инсанар гьикӀ кунваз кьвари агьалияр? Абуру адрес. Атана кӀваляй атайди я, вуж ятӀа, гьикӀ ятӀа чидачирвал, экъечӀна атайди я, кьвар фадлай и чка къведа лагьана фикирда авай тир, гьаваяр бес тежез, кагь мажал тежез, гьаваяр хъсан тушиз, къвез хьайи туш. Къе хъсан ихьтин гуьлуьшан югъни хьана хъсан гуьзел. И стхайрин хъсан къаршиламишна. Аллагьди хуьй куьн, я Аллагь. Квез мадни къуватар гурай, куь авай балаяр сагърай, квез гьамиша рикӀиз регьятдиз, чан садиз гьамиша яргъи уьмуьр гурай, зи играми дагъвияр, зи играми стхаяр. Сагърай зи лезги халкь вири, я Аллагь. Вахту вахари Аллагь лезгийриз гзаф хьурай. Сагърай. Сагърай чи лезги халкь. Сагърай лезги хуьрер, лезги чилер. Къайисин булах лугьузва идаз. Им чна са ирид-муьжуьд йис виликди чи дахдин я, ам чи амле я, ибур дяведин геройяр я. Гьабурун тӀварцӀихъ, халкьдизни са къулайвал, са мишраб хьун патахъай, а и булах эцигайди чна. А чи тухумди. Ахпа ина хъсан ятар авайди я, ятарни кьурагь хьана, ятарни тӀимил хьанва. Ну къведай рекьяй къвез хъфизвайбуру хвазва, дадмишзава. Бахтлу хьурай, гьалал велед хьурай чпиз. Ма чи вахани кьве хупӀ хъвана, юлдашдизни гана вичин. Гуьлгъана хъванани яд? Гьихьтин дад ци? Гзаф хъсан яд я, исин тариф аваз акурди атанвай яд специально хъвада лагьана. И яд гъайи булахар авур кӀанабуруз рагьмет хьуй, стха. Ана куь чанар сагърай, куь балаяр сагъ хьуй, квез, я Аллагь, дуьньяда берекатар, девлетар гурай, ислягьвал хьурай чи чилерал, я Аллагь. Дарман хьурай, гьа цикай, дарман хьурай, я Аллагь, гьалал велед хьурай. Вири хкатрай яд хъвана, Сагъ хьурай чи лезги халкь. Бахтлу хьурай. Чешне гьа и булахдив вани чуфив, живет фур аку. Гьанан подпитка за гьа тамам къвезвайди. Гьаяда агакьзава иналди. И булахда вани ахпа булахдал шумуд фида, гьам гена къайи яди. Да, живеди ам кведа. Живеда кведа. Тал, тал я, вот, да, тал я, тал. Ам гьа хуравай жи вуч хьиди, иди тӀимил. Рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер». Назир стха, и вуж я и гада, и погонар алаз, рагьмет ийиз махьтинди. Им зи гада язва. Им 4 лагьай майдин 11 лагьай йисан. Сергокъалади спецоперация авайла, ибурун отделение ракъурнава гьаниз, ам яша кӀвалахизвай тир гьана кинологический службади. Сергокъаладиз, ана 2 майдиз хьанвай нападение на главу района. Ахпа гуьгъуьнай ибур ракъурна гьаниз, спецоперация ам ийида лагьана, тир авачар вагьабистар кьаз кӀанз. Гьаниз фейида дагъдин ценерикай, абуруз акуна ибурун машин. Ана яна подствольникда осколка фена адаз. Анал ам рагьмет хьана, хтана хуьре кутудайди чна. Ахпа гьам, ахпа кьвед лагьай гададиз, ахпа гьа вичи чӀехи стхадиз память яз. Папа, лагьана, за, лагьана, ихьтин кӀвалахиз кӀанзава, лагьана, ихьтин мини-футбольный поле эцигиз кӀанзава, лагьана. И мини-футбольный полени гьа и тӀварцӀихъ. Ви гада эцигнавайди ма им? Зи гада эцигнавайди. Молодец, кьегьалдиз чухсагъул. Ам я вуч Каспийскида авайди я, вичи средствайралди, са гьукуматди са куьмекни галачиз эцигнавайди я, вичи чӀехи стхадиз память яз ва хуьруьн жемятдизни, жегьилриз для воспитательной работы. А и поледиз и тӀвар гамани? А поледиз кхьенвайди гьадан мини-футбольный поле клуб имени майора полиции Ахмедова Арифа Назировича. Чухсагъул, чухсагъул чиз. Идаз Путинан медальни ганва за отличие в охране общественного порядка. И кьейила кьулухъди медальни гана, исятда жегьилар къвез къугъвазвайди инал, районда мад ихьтин полеяр авай туш. Чухсагъул квез, са поле я. Назир муаллим, квез чухсагъул. Ихьтин хвайриз тербия гана, кьегьалар кьана, сад вичи чан гана чи ватан патал, муькуь гадади хъсандиз къуллугъзава гьукуматдиз. И вичи стхадин тӀварцӀихъ ихьтин поле вичи пулунихъ, вичи харжар акуна, и кӀвалахар авунда. Чухсагъул, чи патай чухсагъул. Атанвай полковник, малумар, чухсагъул зи юлдаш патай. Рагьмет хьуй аялдиз, я Аллагь, амай балаяр сагъ хьуй, чухсагъул. Чан сагъ. Чин кӀаникна чурал къаткиз, им Куьредин шегьер яни. Чин кӀаникна чурал къаткиз, им Куьредин шегьер яни. Акуна амаз кӀан хьана заз, я руш вичӀан шекер яни. Акуна амаз кӀан хьана заз, я руш вичӀан шекер яни. Шекер яни, шекер яни, я руш вичӀан шекер яни, шекер яни, шекер яни, я руш вичӀан шекер яни. Заз яр ава, яргъар ава, чи арада дагълар ава. Заз яр ава, яргъар ава, чи арада дагълар ава. Дагълар къакъуд я садалла, заз лугьуда гафар ава. Дагълар къакъуд я садалла, заз лугьудай гафар ава. Гафар ава, гафар ава, заз лугьудай гафар ава, гафар ава, гафар ава, заз лугьудай гафар ава. Гафар ава, гафар ава, заз лугьудай гафар ава, гафар ава, гафар ава, заз лугьудай гафар ава. Гафар ава, гафар ава, заз лугьудай гафар ава, гафар ава, гафар ава, заз лугьудай гафар ава. Гьуьрметлу юлдашар, чун Кьвар хуьре ава. Авазва чун ФАП-да. Точно ФАП? ФАП-дин заведующая куь тӀвар вуж я? Зульфия. Зульфия. Куь Назим муаллимдин руш я. Бахтлу хьурай, чан сагъ хьуй, агалкьунар хьуй вахъ. На шумуд йис я кӀвалахиз? 17 лет работаю. 17 лет. Дербентда медучилище, нет? Ва, Махачкъала. Махачкъала. По направлению хтана? Хтана хуьруьз, кӀелна куьтягьайла уже устроилась ина кӀвалахал. И школани хуьре куьтягьда, я? Школа куьтягьна кӀелиз фена, хтана мад ина кӀвалахал хьайиди, вот по сей день работаю. С 2007 года. И здание, здание, ина иски здание авай тир, гьам чукӀурна, гила пуд йис хьанва чаз уже здание эцигна. Минздравди куьмек ганва гила. Гила вири оснащение, всё, что нужно халкьдиз герек, начиная ЭКГ аппаратдилай, вири авайди я. Необходимости ни в чём жезвач, вызовар йифиз тоже кьабулзавайди я. Скорыйдиз редко вызывать ийизвайди я, так, ну, в экстренных случаях, а так первую помощь оказываем. Проблем насчёт лекарств тоже нету. Больница снабжает всем, что нужно. Так, проблем никаких нет. Чухсагъул хьуй, порядок ина авазва. Да, да. Квехъ агалкьунар хьурай. Чан сагърай, рикӀ шад хьуй. Квезни агалкьунар хьурай. Назир муаллим, яр-дуст я. Так что приезжайте почаще. Ахпа хъсан тербия гана квез, молодец, стхайризни. ЧӀап авайди. Сагърай квез. Сагърай квез. Чуьхуьз чат хьана. Кто бы мог подумать, что ихьтин югъ падуна. Очень приятная женщина. Мы первый раз встретились прям по душам, очень хорошие. Куь бине хуьре, куь иниз гъамайди хьана? Зун гъанвайди. Ина гъамайди. Чепер гъанвайди. Вавни чепер? Ва, ва. За гъанвайди хьана. Чепер хуьре. Ва, ва, чеперин ва, чепелар. Чепелар. Чепелар, чепелар лугьуз хуьр авайди. Квез бегенмиш яни хуьр? Эхь, эхь, бегенмиш хьана, иниз квадарна бес. Хуьр бегенмиш. Куьн шумуд йис я яшамиш жез? Зун гъана хьана 44 йис. 44 йис я. И хуьре яшамиш жез икьван вахт? Ва, иниз хтана са кьве йис. Кьве йис я. Гьихьтинбур я халкьар? Очень хороший. Яни? Конечно. Дуьз лагь. Гила вуч хуьряй санал. Хорошо, сагърай квез. Чун исятда алазва Кьвар хуьруьн. Вечная память воинам, кукӀварцам, участникам Великой Отечественной войны лугьудай обелискдин вилик. Жи хуьряй, гъвечӀи хуьр ятӀани, 86 кьегьал фена дяведа иштиракнавайди я. Гьабурукай больше половины хтай туш, рагьметдиз фейиди я. Ина исятда, ина авай списокди, можно сказать, вири рагьметдиз фенвай инсанар я, дяведа кьейибурни ава, гьакӀ хьайила ина авазва кьуд стха, братья Исаевы лугьуз, кьудни рагьметдиз фенвайбур я. Вот. ГьакӀ хьайила, и БицӀи хуьр яз килигна, 86 кас, им зурба ихьтин потенциал тир гьа вадеди. ГьакӀ хьайила чна ибурал дамахзава, им чна гьабуруз вечная память яз авунвай чи патай, хуьруьнбур патай. Им хьанвай спонсорарни гьа им возводить авайди. ГьакӀ хьайила чпиз рагьмет хьурай. И специальный военный операцияди иштиракзавайбурни? Авазва, исятда кьуд кас мобилизованныйярни ава жи хуьряй, доброволецарни авазва. ГьакӀа вот вичи контрактный служба авай гадаяр, чебни абур тухуз хьизва, аваз сумбарар ава участникар. А так и мобилизоватьнавайбур кьуд кас ава хуьряй, исятда на данный момент гьана чи чкади. Сагърай. Куь тӀвар вуж я? Зи тӀвар Ханум. Куь Назир муаллимдин, им зи уьмуьрдин юлдаш я, таниш хьухь. Зи тӀвар Ханум. Совместитель заведующий библиотекой. Заведующий. Идакай ХитӀра дом культуры директор хьанвайди. Я? Чи чир хьана кӀанзава. Захъ галаз кӀелнавайди институтди. Чун жегьил вахтунда ярар, дустар я. Тажидин муаллим чидани? Зун хабар кьазвалда, тал жи рикӀел. Тажидин муаллим чи. Чи жешни? Гьабур чи. Имамат чизва. Имамат вахъ я. Имамат за санал кӀелайди Махачкъалада. Сагърай. Зи кабинет. Библиотекада авай заведующий. Сагърай, молодец. За кӀвалахзавайди я 83-й годдилай инихъди библиотекада. Ирид йисуз за районный центральный библиотекада кӀвалахна. Ахпа чун иниз переехали, итим кӀвалах иниз хтайла. Гьа йикъалай къе къведалди за 40 йис я заз стаж ава жи библиотекада. Читателар заз 500, 600-700 жедайвайди ава. Исятда кьери я, аялар авач, школьникар тӀимилдал авач. ГьакӀ хьайила хтайла каникулриз гатуз чаз жезва читателар. ХъуьтӀуьнвайди чак план ацӀуриз жезвач, ну гьа са эквелди каникулрай чна ацӀурзава план. Чна йисан план санал кхьизва, на гьа чи годовой план икӀ составить ийиз чна. Гьа и пландин бинедаллаз чна месячный планар кхьиз рахкурзава. Ахпа чаз полугодовой отчётар жез. Ингье чна и формади полугодиедин отчётар ацӀурзава. Ибур чаз цӀийи формаяр гила ганва. Вучиз лагьайтӀа компьютерный система хьана виринра, чаз иски чкаяр тир ганвач. Гьа и формада чна отчётар ибур, ахпа чна годовой отчётар гузва. Мероприятиярни тухузвайди чна, гьа ибур за зи зегьметар, зи альбомар яз ацӀурнава. Им зи фронтовикриз ацӀурнава. Анал памятникни ала, ингье и формади чна чи фронтовикар рикӀел ракъурзавай туш. Ибур гила за цӀийи альбом ийиз кӀанзава, чи исятда авай спецоперация, абур вири кутуна. Зи чӀехи хвани гьа спецоперация чи Дагъустанда кечмиш хьанвайди я. Ахпа гьадаз посвящённое стихотворение за кхьенва. Ибур зи «История нашего села» альбом я зи. АтӀа йикъалай икъалди чи учёныяр, чи ингье идараяр, готовый шикилар ава вири. Чи авазва ихьтинбур, авазва гьа ина. Мад гьа ихьтин пландалди чна кӀвалахзава. Им зи стендар я. Иляз туш, за тазва, атай аялриз интересно жезва. Гьабуруз рикӀел къвезва День народного единства, День защиты Отечества, вири гьа ибур гьа аялар килигзава. А патан зи авазва 8 мартдиз посвящённый детский. Абур помещение гъвечӀи я, гъвечӀи я, гьакӀ хьайила са пай ктабар за аназ акъудна, кутуна коробкайра, сумбар авайбур са-садар ина туна, амайбур акъудна гьанруз. Гьа и формади чи кӀвалахди. Квез къуват хьурай кӀвалахда. Зегьмет чӀугур. Чухсагъул хьурай, куьнни бахтлу хьурай. Давай, чухсагъул. Нормально, хъсан хьана. О! ГьикӀ я, гьикӀ я, полковник, гьикӀ я? Якуб муаллим. Сагърай, давай, Аллагьди хуьрай. ГьикӀ я? Нормально. Дашар. Салам алейкум. Им Якьуб муаллим я. Сера, сера. Якьуб муаллим, и стха Тажидин. Да, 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 стха. Тажидин яр-дуст я, чун санал кӀелайди я. Чухсагъул, чухсагъул, Махачкъалада. Якьуб муаллимди тарсар гузвайди я, военрук тушир вини? Зун исятда физкультура шагьди, вот, как боевой, подполковник запаса. Вот, молодец. Сагърай, муаллим. Ахпа зи къавум икӀ я, вахтанвани михьиз ийизвайди? Зугьраб. А, Зугьраб къавум жезвани? Зугьраб за тухвайди я. Да, ихтилатар вахтунда авурди я, авурди я ихтилатар. Куьн михьиз хтанвани? Чун хтанвани. Макьарал алани? Ибур муаллимар яни? Иншаллагь, буж чираз. Им Гьамид муаллим чи Гьамид муаллим физик я. Сара физик. Коллега я. Физика тарс, четин тарс я. Ну, аялриз чир хьана кӀанзавай тарс я. Физика, математика, химия, биология, ибур самый основной предметар я. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Чун акъатна Кукьварин юкьван школадиз. Алай вахтунда чун авазва учительскийда. Инал чи патав акъвазнава заместитель директора школы Славик муаллим, математика тарсар гузвайди, районда авай математика, и один из лучших математиков в Хивском районе. Ацукь, Славик муаллим. Шумуд йис килиг кӀвалахиз? За 24 йис. 24. Шумуд аял ава школада? Исятда 60 аял ама школада. 60 аял. Школа чӀехи школа тир, 450 агакьна аялар авай тир. Амма яваш-яваш патал физва. Молодёжь физва, физва, шегьерриз кӀвалах авач хуьре. Вилик колхоз авай тир хьи. Ковровый фабрика авай тир? Ковровый фабрика авай тир. КӀвалах авай тир хуьре. Гьавиляй вири жегьилар акъвазай тир хуьре, кӀвалах ава. Аялар гзаф. Муьжуьд школа чӀехи школа тир за. Ам один из таких. Ахпа и патав акъвазнавай, гьуьрметлу юлдашар, им Муьжуьд жугъда я. Ну, им лезгийрин хтул я. Лезгийрин езне я. Езне я, кьван я. Ахпа им виждаз кьуна чка, аквар гьаларай коллективди. Во, во, во. Нормально. Сильнейший математик. Гурба авай тир, и тӀвар алай тир, Шагьбудин Абдуллаев, ам Муьжуьдрин юкьван школадин заместитель директор тир, гзаф авторитетный, гзаф грамотный муаллим тир, зи наставник тир ам. Ам заз чӀехи стха хьиз фейиди я. 12 йис хьана, чуз гьар юкъуз ибурун кӀвале авай тир. Зун эгер тефена хьайитӀа, эверзавай тир заз, ракъурна, зун читарна вуч тир? Нарзан, нарзан, эверзавай тир. Тётя моя. Тётя, тётя. Ракъурзавай тир эвериз. Ахпа гьа вахтунда и ибурун бабушка, Шуша ханум бах, ам заведующий тир детский сад. Ахпа зун юлдашни галаз жегьилар тир, фенва, и юлдаш кӀвалах алачиз. Гьада гьа юлдашни воспитательницадиз кьабулна кӀвалах. Гьа хуьре гьа кӀвалах кӀанзавайбур гзаф авай тир. Абур кьабулнач, зи юлдаш кьабулна. Патав арза гуз бастана, ада лагьаналда, гьикӀ лагьана ада лагьана? Патав атана куьмек гана кӀанда. Ва муаллим я квез. Эдра тарсар чириз атанва. Ада юлдаш в первую очередь кьабулна. Всё, вири секин хьана. Муьжуьдрин хуьр гзаф хъсан хуьр я, квез лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, къунши хуьр я ма. Школа заз чӀал чир хьанач, табасаран чӀал чир хьанач, зун гъавурда акьазва. Вичиз захъ галаз вири муаллимриз лезги чӀал чизвай тир, лезги чӀалал рахазвай тир. КӀелзавай аялар авачни школада, гьабуруз чӀехи пара лезги чӀал чизвай тир. Ам детский садда хьана. Детский садда гьадаз табасаран чӀал чир хьана. Ам рахадайла, чир жезвай туш табасаранриз лезги кӀватӀ чӀал. Ваз лугьузва, грамотный аял лугьузва, табасаран рахадайла. Муьжуьдрин акцент лугьузва, муьжуьдинский акцент. ГьакӀ хьайила, им хъсан муаллим хьана кӀанзавайди я, хъсан тербия ганвай Буртахни Мегьамед. Хъсан гада я. Ахпа. Ада ошибкаяр гьабурдаз за исправить. Ошибкаяр наставник патахъ. Да, молодец, молодец. Ахпа. Лагь, ваз вуч кӀанзава лугьуз кӀанзава. Къе атана Кукьварин хуьруьз, гьуьрметлу стхаяр, хъсан къаршиламишна куьне. Аллагьди хуьй куь, я Аллагь, вири чкаярни къалурна, икьван берекат, девлет авай, икьван хъсан тӀебиат авай, икьван михьи алмас хьтин гьава авай, хъсан къе октябрдин вацра серин шагьвар галукьзава чинихъ, икьван хъсан чкаяр. Чизвачир, ида физ хквез кӀвачи-кӀвачи хьайи вахтар хьайи чи межгуьрдал хъфидайла. Икьван хъсандиз килигдай, гьа вахтунда ихьтин течирвал, ну, чизвачир. Гила килигна къалурна куьне чаз, Аллагьди хуьй куьн, я Аллагь. Мадни авадан хьуй куь хуьр, куь халкьар бахтлу хьурай, куь несилар мадни гужлу хьурай, чандин сагъвал гурай, ислягьвал хьуй, я Аллагь, чи чилера, чилера, чи хуьрера. Бахтлу хьурай, берекат хьурай, сагърай. Чухсагъул квезни. Хъсан глава администрации ава. Хъсан Назир муаллим ава, гьамани наставник исятда. Да, да. Квез кӀвалахиз чизвайди я школа, хъсан директор школы, гьадан заместитель ава. Хъсан, юкьва нормальный хуьр я, им фадлай кьулухъ ихьтин адалат авай хуьр я, ина хъсан инсанар акъатнавайди. И са Алискер муаллим ина акъатнава. И Къалабек муаллим чидачир лугьуди, рагьмет хьуй. Къалабек муаллим чидач заз. Ахпа гьахьтин инсанар акъатнавай хуьр я им, ахпа за и лезги хуьрер чна чун вири районриз физвайди, лезги районра авай вири чӀехи хуьрер чна почти вири снимать авуна. Ахпа и хуьр зи планда квай тир фадлай, кьваз къведа, кьваз снимать ийида лагьана, иниз дуьз лагьайтӀа, имаматни атана кӀанзавай тир. Ахпа имамат тарсар аваз квез хьанач. Дербент педучилищеда тарсар гузвай, зун ам са курсуна хьайиди я, Махачкъалада кӀелдайла. Ахпа, ну, рикӀе авай кӀвалах гила жуван яшни хьана, преподаватель нижни школы таза, и гъиле кьунвай кӀвалах. Аллагь куьмек. Куьтягьиз кӀанзава. И чна тухузвай кӀвалах им и патриотический, чи халкьдиз ватан кӀан хьун патал, аялриз ватан хьун патал. Бязибуру заз на военный форма лугьуз, бязибуру военный форма алукӀ лугьуз. Сейчас хквезва хьи отзывар. Ахпа военный форма алукӀзавайди заз, заз кӀанзава чи лезги жегьилар фена военный училищейриз. Военный училищейра технический образование къачуз хьайитӀани, военно-техническое образование къачун хъсан я. Духтур жез хьайитӀани, военно-медицинский образование къачун. Вири гьа военныйдихъ галаз исятда амай вузра хъсан образование гузвач. И военный учебный заведенияра, военный институтра, и учебный процесс хъсанзава. Ана хъсан чирвал гузва, хъсан специалистар хкатда. ГьакӀ хьайила куь аяларни ракъур гьа военный училищейриз, гьа чкаяр куьтягьайла итимар хкатда. Кьве лагьайди чаз чи лезги халкьдиз, чи лезги халкьдиз чаз и военный образование авай инсанар жеда. Пока ватан чи кьилел вуч къведа, садани чидач. И запасда авай офицерни, им Сбербанкуна авай пул шей я. Ам любой вахтунда кӀвачел акъатна, ада командовать ийида, и взвод организовать ийида, батальон, и любой чкада командовать ийида, ам дисциплина авай инсан я. Гьандиз ракъурайди хъсан аялар военный училищейриз. ТахьайтӀа куьтягьна, и гьабур, и милицияра инра кӀвалахна кӀандач. Абур вирида кӀвалахна кӀанда военный училище куьтягьайла Россияда. Абур итимар хкатда, намус абуруз. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу муаллимар, куьне гьахьтин аматдахъ, Якьуб муаллим, и кӀвалах квез. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, товарищ полковник, сад лагьайди еке чухсагъул лугьуз кӀанзава квез. Вучиз лагьайтӀа куьне лезги халкь Хив районда авур кӀвалах, Муьжгуьрдал авур кӀвалах рикӀелай элягънач. Гьа ихьтин хъсен кӀвалахар ни хьайитӀани рикӀе аватӀани агакьарзава. Квез еке, ваз, ви юлдашдиз, ви хизандиз еке чухсагъул. Къе атана Кьван чилел аватӀа им еке кӀвалах я. Куьне заз чиз зегьметни чӀугунвай кас я. Полковник зарафатар туш. Начальник тюрьмы хьун, начальник высший хьанвайди я, еке кӀвалахар я ибур. Нел хьайитӀани алакьдай кӀвалах туш. Заз ван хьайиди я, зи къавум Зурабахъ еке куьмек дагъ тухвайди я, мад авачтӀани чна куь хуьруьнбур ана. За чухря, за чухря, за 16 кас. Ва, кьабулнавайди я ваз. Хьана, гьабур полковникар хьайибур ва офицерар хьайибур. ГьакӀ за вири лезгияр за гьич тахьайтӀа са 35 кас, за погонар, офицерар. За ийизвай кӀвалахни за ихьтин, и патарив къвезвай абур атана чи кӀвале яшамиш жезвайди я, са вацра къене. Первый зарплата къачудалди, ахпа чпиз кӀвал югъ жезвайди, ахпа за кӀвал югъни гана, къаб тӀурни гана, мес амани гана, первый зарплата хтаз чан хьуй жуван кӀвализ, яшамиш хьуй гила жуван кӀвале. Вири за садавай я, за пулни къачур туш, даш-баш муькуь ама. За тухвай инсанар вири кесиб, кесиб инсанри, абур аялар я, гьабур итимар хьана исятда зун, заз шад хьанва. Чпиз кӀвал югъ хьана, вири кӀаник машинар хьана, абур залай гьабур хъсан яшамиш жезва исятда. Хьурай гьакӀа. 72-й годдиз начальный военный подготовка вводить авуна и школади. Зун атана назначать авуна, за чкадин, почётный чка военкоматда, атана за военкоматдин кӀвалах авурди. Идал ганвай тир за почётный чка. Вот это зи чка никому са касдиз ацукьмир лагьайди я. Почти 30, 13 йисуз за и школада кӀвалахзава. После физкультуры яни гузвайди я за, и начальная военная подготовка, капитан запаса, подполковник, за и никогда лугьузвайди, подполковник Якубовский лугьузвайди. Агъулрал авайди исятда мад бедини агъуларни хивар сад тир. Гъайи вири чизвай. Акел зегьмет чӀугур кас я, зав жедайвал. Гьавайди курс молодого бойца физвай тир, школа подготовления физвай тир. Убрал, Россия борьба авуна, чукӀурна советская страна, ОБЖ вводить авуна адан патал. Гила вири ишекзава. Автоматни чин тийиз, тухуз ахъайзаватӀа ади юкъуз. Гила къведай санал лугьузва начальный военный подготовка, старший класс восстановить ийида. Мани гуьчел сяра еке тир чухсагъул квез. Ахпа и ктаб, им русско-лезгинский словарь я. Ибур магазинра ибур чӀугвазвай туш, и ктабар. Ибур зи имед гада, ам генеральный директор и Каспийский завод точной механики. Гьада акциярни, ам хозяин заводди, ада Москвада институт куьтягьна управление. Гьада къачуна завод хозяин, ам я вуч генеральный директорни, гьада чи и лезги муаллимриз, лезги школайриз вичи патай пулсуз ктабар акъудна паза исятда. Чухсагъул. И са кьадар ктабар за ганва, физвайди хуьрериз, абуруз, цел гьануш, муаллимриз, абуруз. И ктаб за гуда куь школадин директордиз, ам адал агакьра. Русско-лезгинский словарь я. Ибур магазинра чӀугвазвай туш, хъсан ктаб я. Им куь школадиз хтун мумкин ктабар, и районда чир агакьарда. Им вичиз хьурай ктаб куь, гьадаз хьайила куь школадиз хьайи мисал. Акваз адан са запись я, полковник. Серьёзно, это жизнь останется, э? Серьёзно лугьузвайди за. Ахпа и вири кӀел хьида. Сара, ибур лезги махар. Лезги махар, лезги халкьдин махар. И махар аялриз чизвач. Сад библиотекадиз гана кӀанда, э, сад. Ахпа ибур за тадайни, сад гьа библиотекадиз хьурай. Обязательно, обязательно. И хуьруьн библиотека, им аташ, къвезвач тада, ида, ибур, и кхьенвай Пакизат Фатуллаева я. Чухсагъул. Им лезги Дагъустандин дишегьлидин журнал авай тир, гьадан редактор я. Гьамани зи имедин руш. Абдулбари Махмудов квез мад ятӀа, писатель авай тир лезги, гьам зи ими. Зунни Махмудов. Ахпа и чи тухумдик ктабар кхьида, зани кхьида статья, лезги газетдиз акъатзавайди я. Ахпа чаз по итогам конкурса заз первое место гана, денежную премию гана лезги газетди. Исятда за кхьиз давамарда ктабар. И кьве ктаб за ими гуда и школадиз. И школади аялриз, начальный класс, особенно начальный класс, махар гзаф кӀанда аялриз. А чи бицӀекриз лезги махар чирна кӀанда. Лезги махар чир хьайила, абуруз ватан кӀанзава. Лезгидал рахазмач. Абур чир чӀал, чир махар чир, абуруз хъсан жеда. Абур школа библиотекадиз. Имедин руш им я, гьам и Дагъустандин дишегьли журналдин редактор я. Им за и главадиз гуда. И Мурад стха, квез гуда. Гьадур юлдашрин совет я. Я? Гьадур юлдашрин совет я. Им лезги гьарфар. Лезги гьарфар, им бицӀекриз гьарфар чирна кӀанда. Лезги, им Пакизат Фатуллаева кхьенвайди я. Аялар патал. Ибурни ада вичи ктаб акъатун патал са кьадар, са кьадар акъатзава, квез чир хьана кӀанда. Ибурни ада кхьена, вичи пулунихъ, вичи адалди акъудна, и халкьдиз акъвазна. И са ктаб чна Якьуб муаллимдиз гуда. Чухсагъул, чухсагъул, товарищ полковник. Давай, сагъул. И са ктаб завучдиз гуда чна, кӀвализ чи. И амайбур чна и библиотекадиз гуда. Ваз жи чӀал чиз, ваз чӀал чиз, садра паза вакӀелиз. Ваз къваз-къваз са минут за лугьудай квез, за снимать ийиз гакьи. Куьне. Рагьмет хьуй чухсагъул. Женнет гьарбур. Фатигьа. Юлдашар, им чи ихьтин начало репортажа агъадал чна ахъайнавай мини-футбольный поледиз янавай, тӀвар янавай чи гьуьрметлу офицер Ахмедов Ариф Назирович, гьадан сурал атана, чи офицерди адаз честь гана, адаз са дуьа авуна, так им гьадан сур язва. Агъадал алайди доска мини-футбольный поледал ала. А им ада вичин сур я, акӀ хьайила къуй вичиз сурара нур хьуй. АкӀ хьайила рагьмет хьурай вичиз. Балаяр сагъ хьуй. Гьуьрметлу юлдашар, чун Кьукьварин сурариз атанва. И квез аквазва, им майор я. И майор, им и Назир муаллимдин гада я. Ина Назир муаллим вуч хъсан вичин диде-бубади тербия ганва, вуч офицердин хизанда акъатнавай туш, куьдахъ МВД-да работник тир Хив районда. А вичин аялризни гьахьтин тербия гана ада. Ада хва и ватан патал вичин чан гана ада. АтӀа вахтара шумуд лагьай йисуз, 11 лагьай йисуз вагьабитар, разгул авай тир вагьабитри ина. Вил ахъайдай возможность авай чи гьатна тамарани, чуьллерани, гьабуру яз рекьизвай фекьияр, и офицерар, работники милиции, ихьтин активистар. Амма кичӀе хьанач адаз, амма абур хура акъвазна. Хура акъвазна, чаз ихьтин къецин ихьтин ислягьвал авун патал вичин чан гана, вичиз регьмет хьурай, я Аллагь. Ваз чухсагъул, ваз чухсагъул, Назир муаллим, вич ихьтин тербия гана ви хциз. Ил пример къачуна кӀанда родителри вирида и Назир муаллимда. Сагърай куьн. Ма балдер сагъ хьуй. Ну, кхьинар авуна народный, народный учитель. Фатигьа. Рагьмет хьурай. Эскер муаллим заз чизвайди. Зун Хивский райондиз 73 лагьай йисуз по направлению хтайла Межгуьрин школадиз, Алискер муаллим кӀвалахзавай тир инспекторвиле районда. Алискер муаллим лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, и чи районда, не только чи районда, и вообще Дагъустанда тӀвар-ван авай педагог тир. Ам заслуженный учитель России, народный учитель Республики Дагестан. Гьахьтин тӀварарин иеси хьанвай инсан я. И тӀварар ина за лагьана, намус авай инсан тир Алискер муаллим, заз чизва, адаз са тӀварар лайих тир, адаз фад гана кӀанзавай тир тӀварар, ну, адаз гана. Гьам рагьметдиз фена. Гьам заз са кьуд вацран вилик акурди я. Ада ихтилатар авурла, школада кӀвалахзавай Хиври. Гьа вахтунда вуч кьуьзуь яш хьанвай итим яз, адаз родителри лугьуз хьана, кӀвалах я. Гьабуру тӀалабдал кӀвалахиз хьана ада. Вучиз лагьайтӀа хъсан муаллим тир. Гьадалай хъсан муаллим авачир районда. Ада Табасаран аялриз тарсар гана, ЕГЭ-да вири 100 баллов къачуна са аялди. Ахпа ида выпуск хьана школадан, мад хъфиз кӀанзавач школадиз ман. Гьа вичи хъийиз ман хъфиз. Атана родителар тӀалабна школада кӀвалах хъувун патал. Хьанвайди, хьанвайди кӀвалах. И кӀвалахар хьанвайди заз чизва ман, им намус авай инсан тир ихьтин. Ида са шумуд йис, 10 вацал гзаф кӀвалахнавайди заврайоновили. И кьадарвиле и кьве миллет, халкьар яшамиш жезвай районда, и кьадар руководителвиле кӀвалахун гзаф четин я. Ада кӀвалахна, адак алакьна кӀвалахиз. Гьам и куь хуьряй я. Ида куь хуьруьнбур дамах авун кӀанда ахьтин инсандал. Адаз тербия ина гамайди, школа ина, эвелдай ина куьтягьнавайди куь хуьруьн. Ахпа фена Махачкъалада кӀелна, хтана, намуслувилелди кӀвалахнавай инсан я, кхьена заслуженный учитель Российской Федерации, народный учитель Республики Дагестан кхьена сурал. Заз хабар хьанач, ам кьейиди зун тахьайтӀа къведай кучукиз. Ну, заз инал атайла ахпа хабар хьана, инал атана за хъфиз хьанач. Вичиз рагьмет хьурай, Алискер муаллим. Рагьмет хьурай. Рагьмет хьурай. Аслу чаз килигзавай, чи YouTube каналдиз килигзавайбур. Къе Кьукьвар хуьруьн агъсакъал я Нидиров Идрис халу. И чи агъсакъалди Кьукьвар хуьруьз талукьнавай мани кхьенва. Гьа мани гафар вири вичибур я, музыка жеда гьанухъ. Гьа гьадаз гьа вичи туькӀуьрнавай шиир лугьуз кӀанзава исятда Кьукьвар хуьруьз посвящённый. Кьукьварин хуьр зи хайи ватан я, рикӀиз гзаф багьа я гьар са касдиз, вичин хуьр гьикӀ багьа ятӀа, заз гьа къайдада багьа язва. Муда хьанва гзаф хуьрериз, манияр лугьудайла радиода, чпи хуьрериз туькӀуьрнавай манияр лугьудайла, зи рикӀе сад лагьана акьуна, и хуьрни гьабурун жергеда хьурай, и хуьруьз за са мани туькӀуьрна лагьана, рикӀе гьахьтин къаст гьатна, за са мани авуна хуьруькай. Агъа кьилихъ къайи булах, къайи булах, вини кьилихъ суван яйлах, суван яйлах. ТӀебиатдив еке дамах, еке дамах, гвайди я ви Кьукьварин хуьр, Кьукьварин хуьр. Вилик пата пӀирерин там, пӀирерин там, акур кьванда ийиз икрам, ийиз икрам. Тарифуниз лайих я ам, лайих я ам. Вири элди Кьукьварин хуьр, Кьукьварин хуьр. Ава мад вахъ муркӀадин фур, муркӀадин фур, фадлай инихъ элдиз машгьур, элдиз машгьур. Гуьзел рушар алай абур, алай абур. Дамах я ви Кьукьварин хуьр, Кьукьварин хуьр. Элкъвена ви пуд пад я дагъ, пуд пад я дагъ, амай падни емишрин багъ, емишрин багъ. Рухваярни фикирар сагъ, фикирар сагъ. Даях я ви Кьукьварин хуьр, Кьукьварин хуьр. Ви еридал вегьейдаз кам, вегьейдаз кам, гьасятда на гуда салам, гуда салам. Адан метлеб ийиз тамам, ийиз тамам. Гьазур я вун, Кьукьварин хуьр, Кьукьварин хуьр. Яргъи уьмуьр фейиди я зи гьа ви гужахда, жемятдини мел-мехъериз шадиз кӀвалахда. Ви адетрал несилрини екез дамахда, гьамиша вун мягькем хьурай, чан зи Кьукьвар хуьр. Ви адетрал несилрини екез дамахда, гьамиша вун мягькем хьурай, чан зи Кьукьвар хуьр. Зун ашукь туш, Идрис я тӀвар, Идрис я тӀвар, мани кхьиз туш зун устӀар, туш зун устӀар. ЯтӀани зи рикӀе къастар, рикӀе къастар, турди вун я, Кьукьварин хуьр, Кьукьварин хуьр. ЯтӀани зи рикӀе къастар, рикӀе къастар, турди вун я, Кьукьварин хуьр, Кьукьварин хуьр. Сагъ хьурай куьнни, вири стхаяр, вири хуьряр, вирибуруз авадан хьурай, сагъвал хьурай, дуьнья ислягь хьурай. Амин, Аллагь. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер». Чна Кьукьварин хуьр кхьена, хтана, алай вахтунда чун хуьруьн райондин администрацияда ава. Чун алай вахтунда аваз кабинетда, сад лагьай заместитель главы администрации кабинетда ава Агъамирзе Шабановича. Агъамирзе Шабанович, салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Чухсагъул квез, куь куьмекдалди чун фена Кьукьварин хуьруьз. Гьана чна кхьена гьабурун хуьр, школа, гьана авай тӀебиат, гзаф иер тӀебиат ава гьана, гзаф хъсан булахар ава, тамар ава, чуьллер ава. Хъсан инсанар яшамиш жезва гьана, самое главное. Глава администрации, чухсагъул адаз, Мурад стхадиз, школа директордиз чухсагъул, Султан муаллимдиз, гьа заместительди хъсанди, глава администрациядин заместительди хъсанди, пенсионерарни хъсан. Ахпа вири чкаяр чун хъсан кьабулна, вирида чаз куьмек гана. Чна фильм акъудда, чаз ахьтин пис кӀвалахар ана акунач, акур кӀвалахар вири хъсанбур я, квез чухсагъул, куь куьмекдалди авачиз чи кӀвалахар кьиле фидачир. Чухсагъул квез. Абулза Шабанович, чи патай, чи съёмочный группадай чна квез русско-лезгинский словарь гуда, магазинра авай туш им. Им чна ихьтин гьуьрметзавай инсанриз чна гузвайди я, им акъуднавайди зи имед хва я, гьадан къуватдалди, гьадан куьмекдалди акъуднавайди я. Ам генеральный директор я Каспийскдин кардик квай завода авай точной механики. Вот, гьада акциярни гьабур квай чӀехи пай, ам хозяин заводдин, ам генеральный директорни я, Шарфутдин Батулаев. Гьада акъуднавайди 1000 ктаб ихьтинбур и лезги муаллимриз, лезги школайриз. Ахпа за гана са кьадар ктабар гана, жувани це лагьана ихьтин заслуженный инсанриз. Абурукай сад куьн я. Квез заз чизва, заз куьн са лагьай сефер туш аквазвайди, заз чизва квез чи лезги халкь кӀанзавайди. Чи лезги халкь патал куьне зегьмет чӀугвазвайди. Куьне и райондани, и кьве халкь патал зегьмет чӀугвазвайди. Валай чида заз. И кьве халкьдин квез гьуьрметни ийизвай чӀал чида, уважение авай чӀал чида. Сагърай куьн, квез и ктаб къвезва. Сагърай, чухсагъул. Гьа ктаб бинедаллаз чна жувалай башламишна, чӀал авачирдаз будущее авай туш лугьуда. Ахпа эхиримжи вахтара даже вири дуьньяда тухузвай ихьтин исследованияр лугьузва, и дуьньяди гьар гьафтеди са чӀал квахьзавайди. А чӀал квахьун ибарат я са шумуд паюникай. Сад лагьай пай я чӀал квахьзавайди чаз чи культура чир тийидайла. Чи культура чир тийидайла. Квез лап чӀехи чухсагъул. Куьне тухузвай кӀвалахдиз зун таниш я, куьне и чи Южный Дагестанда, лезги районра гьихьтин кӀвалах тухузватӀа, гьа лезги чӀал хуьн патал, лезги адетар хуьн патал. Гьахьмя и кӀвалах квехъ Хив райондиз атана куьне давамарна, зун лап шад я. Чаз аквазва хьи, даже хуьрера авай, даже кӀвалера авай бицӀи аялар дидед чӀалал рахан тийиз, урус чӀалал рахаз. Са кӀвалахдал зун шад я, уьх кятда хуьре авайбуруз хъсан лезги чӀал чида шегьерда авайбурдалай. Гила патаралай, особенно Дагъустандилай къецепатавай чи лезги хизанри гзаф зегьмет чӀугвазва чпи лезги чӀал хуьн патал. Гьана создаватьна ихьтин центраяр, гьабуру чӀехи куьмек гузва чи федеральный лезгинский национальный культурный автономияди, гьабурухъ галазни зи гьакъикъаяр авайди я, гьабуру чахъ галаз районди ихьтин сувариз чпивай жедай куьмекар, ихьтин четин гьалда яшамиш жезвай хизанриз, малообеспеченный хизанриз. Ахпа недавно благотворительный фонд Лекиди тухвана ина соревнования жегьилриз. Гьахьмя куьне ийизвай кӀвалахни зун лап шад я, гзаф герек авай, и вахтундиз герек авай кӀвалах я. Эхиримжи вахтара гзаф жегьилар ацукьнава интернетди. Интернетди гьи направлениеда, вуч гьада кӀелзаватӀа, нихъ гьада къапшат жезватӀа, гьелелиг чавай даже диде-бубайри гьабур контролировать хъсандиз жезвач. Гьабур дуьз контролировать жезвач. Гьахьмя куьне тухузвай кӀвалах, эгер куьне мадни, особенно хуьруьн адетар, хъсан адетар авай хуьрер авай чаз. Гьабур даже ихьтин дуствал аваз, ихьтин хуьрер аради, хизанар аради а вахтара хвана-хваяр лугьуда. Хвана-хваяр лугьуда. Даже жув инал кӀвалахал алай вахтунди зи кьилик Агъул райондай атана, бес заз вун атана, вун зи хвана-хвади гада я лагьана. Оказывается, заз чи дахди лагьанвай тир, чаз а флан хуьре ихьтин хвана-хва ава. Авай тир, за гьам фена, зун Агъулдиз акъатайла заз чирна, гьам авачир, ам шегьерда ава. Оказывается, шегьерди гьада гьалтайла, Хив райондай я Ташкентдай лагьайла, гьада ихьтин чирвилер, и хабар кьуна, гьам зал экъечӀна. Ахпа гьахьтин кӀвалахни, ихьтин хъсан адетар, гьабур икӀ, для воспитания акьулдиз хъсан адетар я. Гьабурни куьне давамарнатӀа, зун мадни шад жеда. Зун гьазур я, за гваз жедай куьмек гьа и жегьилриз, жегьил акьалтзавай несилриз дуьз рехъ къалурун патал. Хотя ам чи буржи я гьа кӀвалах авун патал. Ну, чунни эгер куь фикирда чи куьмек гьана герек яз хьайитӀа, чун гьазур я. Чухсагъул. Любой вахтунда квез лап чӀехи чухсагъул гьа кӀвалах тухуна. Чухсагъул, чухсагъул.